Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Ũtindĩte ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba witũ? Nĩtwavika saa 3:30, saa sya kũkũetea maũvoo nthĩnĩ wa kameme kaa kaku ka mavisa, kala ũkendete na kala katongoetye Ũkambanĩ w'onthe ka Mũtongoi TV. Ambĩĩa ũtweet @MũtongoiTVKE, @DirectorMwema. Tũtũmĩte hashtag vilingi wa maũvoo nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Official, Instagram Mũtongoi_TV, na nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Ũmũnthĩ komanda wa volisi wa Masakũ nũkũlilye ene nthĩ na silikalĩ makwatĩanĩe. Ĩkũlyo ĩla ngũkũlĩtye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ ene nthĩ na volisi nĩmatonya ũkwatĩanĩa makathũkũma vamwe. Ene nthĩ na volisi no makwatĩanĩe makathũkũma vamwe. Mbĩkĩsya ũsũngĩo waku nthĩnĩ wa namba itũ ya SMS, 23915, 23915. Ũla ũkũndetheesya nthĩnĩ wa nzĩa ya meko etawa Sharon Ndinda, nakwa nĩtawa Steven Mwema, na aa nĩ amwe ma maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngusanĩsyo nĩsyakũsĩwa kĩwanzanĩ kya ũkui mũsyĩnĩ wa Kitui, na yu ngalĩ syĩ ovisinĩ wa ngavana. Mũtĩ wa ũteti no ũendee kwambata kauntinĩ ya Makueni, nũũ ũla ũkosa kĩvĩla kĩĩ? Ũmũnthĩ mĩthenya ya kafyu nĩkũthela, veikwata. Na ũmũnthĩ nĩtũkũetee livoti yĩ mwanya ĩũlũ wa kĩthii kya kũthia maembe kauntinĩ ya Makueni, Kalamba. Vilingi wa maũvoo. Nĩ mũvea mũno mwendwa mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea na ũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya na nothokya ĩngĩ nĩ kenda nĩendee na kũmanyĩthya ũmũnthĩ wĩ mũthenya mũasa kwa ekali ma Kitui ĩtina wa makundi elĩ ma ũkui, Kinatwa Sacco na Kinatwa Prestige, kũkĩlany'a vinya mayũkitĩa kĩwanza kya ũkui mũsyĩnĩ ũũ wa Kitui. Kumana na kĩthokoo kĩĩ, kĩwanza kĩĩ nĩkĩvingiwe na ngalĩ syatwawa ovisinĩ wa ngavana wa kaunti ĩĩ, Charity Kaluki Wangilu, kũlasimĩthya silikalĩ kũlikĩlĩĩla katĩ na kũete ũtethyo wa mĩtũkĩ. Maovisa ma volisi nĩmalasimĩkie kũtũmĩa nzeve sya kwĩtĩkya methoi kũmavalaany'a mateleva ala maetete mũsukumano ũũ. Mũandĩki witũ wa maũvoo, Onesmus Kyalo, eĩvo maũndũ aa onthe mayĩkĩka na nũtũmbanĩisye livoti ĩvw'ana ta ũũ. Maũndũ ma ũkui na ũtandĩthya kĩwanzanĩ kĩnene kya ũkui kya Kitui nĩmatambaĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩtina wa sacco ilĩ ĩvo, ĩla ya Kinatwa Sacco na Kinatwa Prestige, kũvinga nzĩa sya kũlika na kumaalũka kĩwanzanĩ kĩĩ kumana na ngusanĩsyo ila methĩĩtwe nasyo. Ũndũ ũla watuma maovisa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Kitui malasimĩka kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũvalany'a makanga na mateleva ala mekũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo. Rumors ila syĩvo nĩ kana meenda tumw'e vaa, tũtwawe ngalĩko ĩngĩ kũũya ethĩwa tũikathengeanĩe namo. Na Kinatwa kĩ, Kitui kĩ, asa kĩwanza kĩ kya Kitui, kĩna sacco mbingĩ mũno. Sacco syonthe syavetangwa vaa vakuvĩ na Kinatwa syatheea vaa ethĩwa syathi ũvinyĩanĩa vu. Ĩmaanisya Kinatwa nĩmo meĩtha maiya, andũ ala angĩ maikaye. Ithyĩ nĩtĩendee na ũkitana na kĩndũ kĩĩ, na tĩkũlya atĩĩ, etha volisi makoka vaa, ũmũnthĩ nĩw'o twoona volisi yaũngama na Prestige. Nũndũ maasya Inatwa o ilĩ syĩ vaa nĩ ta makwata tĩsĩ kũkwata kana nĩ kyaũ. Ũmũnthĩ nĩw'o twoona matũtetheesya. Mũthenya ũla ũngĩ manookie vaa na kũkũna tear gas na kũtũvũa. Na vai andũ meũraoti vaa, vai kaũ. Kaũ ũla wĩ vaa nĩ Prestige na Kinatwa. Ona maeleetha mavingĩte ngeti, maeleetha mavingĩie Prestige. Nĩ kana ikamwĩwa syĩ silĩ. Wasisya vaa ve kambani wa Tamidi, ndũnaiwĩanĩ ũmũnthĩ. Ve Rene, ve Matco, ngalĩ isu syonthe sikuaa Mombasa, Kitui Mombasa. Ũngamĩi wa Kinatwa Sacco wenda ũla wa Kinatwa Prestige umye ĩsyĩtwa ya Kinatwa na langi wa kĩsũnzũni kana green ũla mekĩte ngalĩnĩ syoo, maiweta ũũ taw'o wĩthĩĩtwe wĩ ũvano woo kwa ĩvinda ĩasa, ũndũ ũla watuma ngalĩ sya Tamid, Rene na Matco na ila syendaa Mombasa ivingĩwa kĩwanzanĩ kĩĩ vamwe na akua moo nginya masaa ma mũthenya. Nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na kaũ na kambuni ĩkwĩtwa Kinatwa Prestige, ambaye kambuni ĩĩ ĩkwĩtwa Kinatwa Prestige yĩtũmĩa ĩsyĩtwa yitũ na ene Nĩmo manaĩ anene vaa sakonĩ na maseũvya kambuni, na kũlingana na sheria mayaĩ naĩlwe nĩ ũseũvya kambuni. Manaĩle kwĩkala vaa sakonĩ, lakini nũndũ manaseũvasya kambuni matũng'ĩe viasala yitũ ta sako kĩmbithĩ, ĩla mamanyĩkie nĩ mũnene wa cooperative, commissioner, nĩwamaumisye. Na amaumya mavanga namo nĩmothũkũma ta Kinatwa Sacco, ta Kinatwa Prestige, lakini mekumya ĩsyĩtwa ya Kinatwa na movaka ngalĩ syoo langi wa ngilinĩ. Kĩla tũkũanĩa namo ũmũnthĩ nĩ kwĩthĩa menda ũtũmĩa ĩsyĩtwa yitũ, menda ũtũmĩa langi witũ, na menda ũkua customers taitũ, ta Kinatwa Sacco. Amen. Na tĩekana namo mũvaka maumye langi witũ, na makumye ĩsyĩtwa yitũ, na mekwia vaasa naitũ. Tĩĩ na ũndũ namo, nũndũ tĩũkĩa competition. Tĩĩ na ũndũ namo. Kĩla mũndũ no aseũvye kambuni, ũngĩ aseũvye sacco, lakini ndwamba ũthũkũma na ĩsyĩtwa ya mũndũ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwamũng'ea customers. Good. Na nĩw'o kĩtumi tũmũsukuma county government ya Kitui ĩtwĩthukĩĩsye ta Kinatwa Sacco. Kinatwa Sacco nĩyo sacco ĩla nene Lower Eastern. Lower Eastern nĩ maanisha Makueni, Machakos, na Kitui County, mpaka Mombasa. Mpaka Mombasa. So, kethĩa ithyĩ tĩamba kwĩthukĩĩkwa nĩ county government ya Kitui, nũndũ wa mũndũ ũkwĩyĩta Kinatwa Prestige, andũ ana manatũng'eeie close to 100 million, nĩ kenda makathooe ngalĩ ila mendie ũthooa, maũkovaka langi witũ. Then tenda kũkũlya ĩkũlyo ĩmwe, w'o kula sitũ tanenganie kwaũ na sikatũtethya nakĩ? Ngalĩ sya Kinatwa Sacco nĩsyavingũa kĩwanza kĩĩ, ĩndĩ syathi kũvinga mbingĩlo sya kũlika maovisinĩ ma ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Kaluki Wangilu, mũvaka ĩla kĩĩo kyoo kĩkethukĩĩw'a, ũndũ ũla ngavana waweta kana akethĩa eĩtwaĩsya ũneenany'a na ũũngamĩi wa sacco ii syelĩ vau wa kwambĩlĩlya. Ĩtina wakwa nĩ ngalĩ sya Kinatwa Sacco ila syĩngĩwa na kwiwa mbingĩlonĩ kana ngetinĩ ya kũlika maovisinĩ ma ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Kaluki Wangilu. Ũũngamĩi wa Kinatwa Sacco yasya ũkaveta ngalĩ vaa wa kwambĩlĩlya ĩtina wa kũtwaĩsya ũneenany'a na ngavana wa kaunti ya Kitui. Ngĩripotia vilingi wa maũvoo kuma ovisinĩ wa ngavana wa Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twauma Kitui tũsongete mbaka Makueni, vala kumana na maũndũ ala manaendee mũthenya wa ĩyoo, vala maseneta kauta ma nzama ya itheka na mawĩthyũlũlũko matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Philip Miapei, seneta wa kaunti ya Kajiado, manaonekie kũmũsukumĩa seneta wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior kwosa kĩvĩla kya ũngavana ĩtina wa ngavana ũla wĩvo Professor Kivutha Kibwana kũtia kĩvĩla kyu. Yu mũtĩa wa ũteti Makueni no ũendee na kwongeleka. Kumana na kĩĩ, yu ve kũlea kũeleanwa nũndũ ateti ala mekwenda kwĩtya kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana me kyamanĩ kya Wiper, kĩla kĩ Seneta Mutula Kilonzo. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũtũmbanĩsye ngewa yĩ mwanya ĩũlũ wa mũtĩa wa ũteti wa kĩvĩla kĩĩ kĩnene kya kaunti ya Makueni. Ũthũkũmi wa Mutula ta seneta wa Makueni nĩwĩthaa ũyete sama wa ndongoi imwe ila Kenya yonthe ĩtambũaa. Ekali ma Makueni kwa oyu maendee nĩ ũthũkũmwa nĩ mwana wa seneta wa mbee wa kaunti ĩno. Kĩlungu kya kelĩ kyathi na ũthela, na Seneta Mutula nĩwĩsĩkanĩe ta ngũni na mbyati ya wĩa, mũtetei wa ene nthĩ, mũndũ ũla ũtũmĩaa ũtw'ĩka wake na ũmanyi wake wa kĩmĩao kũsũvĩa mwene nthĩ, na nĩ kĩndũ kĩla kĩtumĩte Seneta Mutula aitambũlĩkana Kenya yonthe, ĩndĩ ti Makueni voka. Nthĩnĩ wa kĩsio kya Syotovali, kĩla kĩ nthĩnĩ wa wodi ya Kalawa, na vala kamitii ya mbunge ya Seneti ya maũndũ ma mawĩthyũlũlũko ĩnombanĩte kwondũ wa kwosa mavata ma ene nthĩ ĩũlũ wa mĩisyo ĩla ĩnokanĩtye na silanga wa Thwake, maseneta ala manaĩ vaa ũneeni woo ũnaĩ na wonany'o wa ĩmwe kwa ĩmwe kana Junior oyu nĩwĩvangĩte kwondũ wa kwosa ũteleva kuma vala ve Ngavana Kibwana na kũsongya kaunti ya Makueni mbee. Kushukuru huyu kijana huyu, huyu seneta wenyu huyu, nyinyi, kwa sababu najua binadamu tuko na shida, eh? Hata Yesu alikuja hapa na akafufua hata wale walikuwa wamekufa, bado tunasema huyu tutaweka kwa msalaba. Binadamu tuko na shida, ama sivyo? Na watu saa ingine hamuoni dhahabu ile mko nayo mkononi, hamuoni, mkaweka maanani. Na mkaweka maanani. Hapa nyinyi mko na dhahabu. Hii ni kijana yangu, kwa hivyo lazima niseme hivyo. Wake na ene nthĩ wĩthaa wĩ kĩvathũkany'o vyũ. Na vala oyu nthĩnĩ wa mbũmbano mbingĩ, Junior ndalikĩlaa siasa sya kana akeetya ũngavana, ĩndĩ kya vata ethaa atambĩĩe mathĩna ala makwete ene nthĩ na kũsisya ũndũ mĩao ĩtonya kwaĩlangya maisha kana mathayũ ma ene nthĩ. Na sitaki niwafunze sheria, kwa sababu nyinyi ni watu wa NEMA. Kama mtu amefanya makosa mahali, you give him what we call an environmental restoration order. Sasa waziri amesign barua akisema there are no blasts. Director anasema there is a blast. Masai anasema there must be a blast. Mimi Mutula nasema there is a blast. Ĩndĩ nĩ kana Junior kwa oyu nĩ ndongoi ĩla mũuke wayo ũvevwa nĩ Kenya yonthe, kwa kwĩtha ethĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũtetea maũndũ ala meũkonya mwene nthĩ, mbunge ya Senate yĩtambũa ũkũmbaũ wake. Wacha tuongee ukweli bwana. Ama namna gani? Mimi najua nyinyi Wakamba ni watu wa bidii. Lakini hawa wa Chinese wameleta taabu kwa hii mambo ya usiku. Ama namna gani? Si tuseme ukweli? Ya mwisho. Ya mwisho. Kwani hawa jamaa wanafikiria tutatoa kina Mutula Kilonzo mwingine wapi? Na hii Mimi tulikuwa na baba yake mbunge, yes. Na tulikuwa naongea mambo mingi sana. Hata yeye alikuwa rafiki yangu. Hata mambo ya kahawa tulikuwa nasukuma pamoja na yeye. Alafu kijana yetu akakuja huku, naye ni firebrand, maridadi. Na ile kitu natoka kwa kichwa yake hapana ya utoto, ni mambo ya uzima, mambo properly structured, mambo imefikiriwa vizuri. Mwaka wa 2017, Mutula nĩwavĩtĩte ate na mũpinzani mũnene nthĩnĩ wa kĩvĩla kya ũseneta, ĩndĩ mwaka wa 22 nzeve ĩketha yĩ mbĩndũku. Oyu akelya kwasya nũkwĩtya ũngavana, nĩwaĩlĩte kũlika vo na kũvulana na mũpinzani wake wa tene, Professor Philip Kaloki, na Mama Rose Museo, ũla nĩwe Women Rep wa kaunti ya Makueni, na ala onthe methaa kyamanĩ kĩmwe kya Wiper. Nake Professor Philip Kaloki ti kidogo, ũthũkũmi wake kunge wela yesikanie ta Kibwezi mwaka wa 2013, na kuma vau atw'ĩkĩthw'a mwene kĩvĩla wa KMTC. Ũthũkũmi wake wĩthaa wĩsĩkĩe na ũkonekana. Nĩ ũndũ ũla ũkwonany'a kĩkũngũ kĩnene nĩkyeteletwe, ĩvinda yĩĩ Ngavana Kibwana ũkwĩtha aitiĩa wĩa wa ũngavana, na vala oyu nake wambĩĩsye kwĩtumĩĩa nthwau sya kũlũkany'a na ala mekwenda kĩvĩla kĩnene vaa State House. Nĩ ũndũ ũkwonany'a kana Makueni nĩyambĩĩsye ũtw'ĩka kĩtho na umo wa ndongoi ila syĩ na mwonekano wa nthĩ yonthe. Vaketha vailyĩ ata? Caleb Kyalo, Mũtongoi TV Makueni, kĩuutani kya siasa. Nĩ mũvea mũno mũndũ Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũndũ wa ngewa ĩsu ya muutĩa wa siasa kauntinĩ ya Makueni. Tũisonga na mbee, ĩndĩ tũilekane na maũvoo ma ũteti nĩ kana mĩthenya ĩla yaumĩtw'e nĩ silikalĩ ya kũlea kumaala kuma saa 4 sya wĩoo mũvaka saa 10 sya kũikya kũtetheesya kũkitana na kũnyaĩĩka kwa ũwau wa corona nĩ kũthela ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Kĩtuminĩ kĩĩ yu metho onthe me vala ve Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kũsisya kana no kũvingwa nthĩ kana no kũendeea na kwĩkĩa kafyu yĩngĩ. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩsionĩ kya Ilovi, Benjamin Mwaka, nũtũmbanĩisye ngewa yĩ mwanya ĩũlũ wa ũndũ maũndũ maendee ĩtina wa kũvingwa na kĩla kĩkwĩkwatĩw'a kwĩkĩka. Mĩthenya thanthatũ ĩla silikalĩ ĩneekĩte kũkony'a mũongo wa kumaalũka na kũtembea wĩoo kana kafyu, mũvangonĩ wa kũkitana na kũnyaĩĩka kwa ũwau wa COVID-19, yĩthĩwa yĩithela ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Nthĩnĩ wa ũtũmani ũla watumbĩthiw'e ĩthangũnĩ ya silikalĩ nĩ minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Doctor Fred Matiang'i, matukũ 12 ma mwai wa kana, nĩwaumisye mwamũlo wa kwongela ĩvinda ya kũthũkũmĩthya mũongo wa kumaalũka kana kũtembea masaanĩ ma wĩoo kwa mĩthenya ĩngĩ 60 ĩla yu ĩkũthela ũmũnthĩ. O na ũu wĩ o vo, kauntinĩ itano, Ilovi, Masakũ, Nakuru, Kiambu na Kajiado, na ila vau ĩtinanĩ kwambĩĩa mũthyanĩ wa mwei wa katatũ kũvikĩa mwambĩonĩ wa mwei ũũ, inaĩ na mũongo wa kũtembea katĩkatĩ wa saa 2 sya wĩoo kũvika saa 10 sya kũikya, nĩsyakwatie kavaa ĩtina wa President Uhuru Kenyatta kũolanga masaa ma mũongo ũsu kavindanĩ ka sikũkũ ya kũtanĩa athũkũmi ya Labour Day ĩtukũ 1 ya mwei wa katano, ĩtina wa kũmatũnga masaa asu nginya saa 4 kũvikĩa saa 10 sya kũikya, o ta kauntinĩ ila ingĩ 42. That the hours of curfew in the zoned area are revised to commence at 10 p.m. and end at 4 p.m. with effect from midnight on this day of May 2021 until otherwise directed. Yo yu kũsonga oou kwambĩĩa ũnĩ, maũndũ methĩwa mailyĩ ata? Kũthela kwa ilungu yĩĩ ya kafyu kũka kavindanĩ kaa mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ ũvithũie kana ve na ũtonyekano wa kũkũsĩĩwa kĩuutani kĩnene kya kana kya kwongeleka kwa syĩko sya ũwau wa COVID-19 vaa Kenya. We are asking the county governments, all county governments in the Republic, again to start preparing and to be ready in the event of this variant spreading across the country. We already have some community spreads. Matangaso ma mũthya ma President Uhuru Kenyatta kũkony'a ũwau ũũ wa corona maĩ ĩtukũ 1 ya mwei wa katano, na vena wĩkwatyo akaneena ĩngĩ kũkony'a ũwau ũũ mbee wa awanda wa kelĩ ũkĩte kavindanĩ ka kũtanĩa sikũkũ ya Madaraka Day kũya Kisumu. Ve ona ũtonyekanu wa maminista Fred Matiang'i wa ũseseĩ wa nthĩnĩ kana Mutahi Kagwe wa ũiiti kũlikĩĩla katĩ na kũnengana ũthei kũkony'a mũũngũ ũũ wa curfew, President atambĩte kũneena. Mawĩa ala makũnĩkĩte vanene nĩ curfew ĩĩ nĩ ngalĩkonĩ ya ũkui wa ngalĩ, mũno mũno ila siendaa kũasa, atandĩthya ilavunĩ na mĩkaawanĩ. The operations of restaurants and eateries in the zoned areas shall resume in accordance with the guidelines issued jointly by the Ministry of Health and the Ministry of Tourism and Wildlife, and restaurants are indeed encouraged to utilize outdoor spaces to maximize on physical and social distancing. That all bars in the territory of the Republic of Kenya are to operate until 7 p.m. And I repeat, 7 p.m. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ makũlyo maitũ nĩmeũkwata ũsũngĩo mũsumbĩ amina kũneena. Tũisonga na mbee, komanda wa volisi kauntinĩ ya Masakũ, Isa Mohamud, nĩwakũlya mũvĩa wa volisi ũĩkĩĩthye nĩweethĩwa na ngwatanĩo na mũuo na ene nthĩ na kũlea kũmanyamasya kumana na ũtonyi ũla manengetwe. Mohamud eneeneaa kĩĩ kyathĩnĩ kya kũvingũa kĩsese kyeũ kya volisi kya Kakũyũnĩ ĩla ĩ Kangundo, kauntinĩ ya Masakũ. Kyathĩ kĩla kĩthoketwe nĩ mũmbunge wa kĩsio kĩĩ Fabian Muli na OCPD Phyllis Kanini na angĩ aingĩ. Boniface Mutisya nĩethokete kyathĩnĩ kĩĩ na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũnengana ũthũkũmi wa kĩsese kyeũ kya volisi kya Kakũyũnĩ, Police County Commissioner wa kaunti ya Masakũ nĩwamakũlya maovisa ma volisi manengane ũthũkũmi ũla waĩlĩte ta nzĩa ĩmwe ya mwene nthĩ kũtanĩa kũkwata kĩsese kĩĩ. Hapa, si ati tumeleta shida. Kinyua, I want you to cooperate with the public. Yes, sir. Sitaki complaint ya police, against police. Sitaki kabisa. I don't want you to start a page ya kwamba sasa station imefunguliwa, sasa imekuwa kuharass watu. Hapana. Lazima ikuwe ya kusaidia watu. Si lazima makosa, crime ifanyike ndio sasa wewe ufanye kazi. Hata unasaidia social. Watu hata wakikosana, you can sit, ukae na ufanye wasikizane. And then they go home good. Na wewe utakuwa kwa roho, utasikia mzuri sana. Na kwamba leo, at least I've contributed something to the community. So don't harass the public. We're not here, we did not come here to harass anybody. We're here to build the community and contribute. Nake mũmbunge wa Kangundo nĩwamakũlya asili o vamwe na atongoi ma nyũmba kũmbĩ mokitane na ũnyivu wa mũuo maendee kũĩkĩĩthya kana kĩsese kĩĩ nĩkyathũkũma kwa nzĩa ila syaĩlĩte. Tunapenda amani. That's why we have police stations, to be able to coordinate our security. Sababu tuko hapa, hatuko hapa juu tuko na wakora Kangundo. Tuko hapa because tunapenda the structure of government. Tunataka kila mtu ana police station. Thank you very much, CSP. When you came here, you sent me a message. When I receive a message from a leader, I know that is a leader, because a leader always works with other leaders. A leader will push other leaders to make everything go. So na county commander in Kangundo, I'm very much lucky. You see my DC is very good. I always call him like my father. He always guides me. I call him, advise me how I'm doing. Before Madam came here, I was with Wang'ombe. Mr. Wang'ombe sees even the place we go, we talk a lot. He always advise me on this matter. So I'm very much happy since I got elected. I got like parents so that we, again, Madam is here. They are carrying this constituency we don't have. That's why we don't have a lot of crime. The leadership is the one determines how the crime will go, and that's why we are proud. Ũingĩ mũnene ũũ wa volisi nĩwamatũngĩa ene nthĩ o vamwe na mũmbunge wa kĩsio kĩĩ mũvea ĩtina wa kwĩthĩwa na ĩtambya ya kwona nĩ waĩlu kwĩthĩwa na kĩsese kya volisi kĩsionĩ kĩĩ. Askari 10 ni askari wengi ya kusaidia wananchi. Na nasikia hapa crime iko low. Na kama crime iko chini, hiyo ni heko kwa wananchi. That means the citizens are good people. That's a reflection of the society. Lakini tunaongea juu ya, you know, miaka 20 kukuja. Si leo peke yake. Things change. So, wakati mheshimiwa amejenga hii, lazima amefikiria another 20 years to come, the future of Kangundo. So we are happy and we appreciate very much Mheshimiwa for that input to the community. Sababu security ndio kifunguo ya Ĩtambya ya kwambatangya mũuo yĩendee na kwosa ve mĩvango ĩngĩ ĩendee ya kwaka isese ingĩ kũndũ kĩvathũkany'o sya volisi sub-kaũndĩnĩ ya Kangundo. Kuma Kakũyũnĩ, ngĩripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya mũndũ ũyũ Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato yĩnenga mwanya wa kwambomelya matavainĩ nĩtũsyokethetye ĩtina wa ĩvinda ĩtaĩ ĩasa na maũvoo kauta. Twĩthĩane. Nthĩ ĩno ĩkavĩta, ĩndĩ ndeto ya Ngai ndĩkaavĩta. Kwatĩanĩa na Reverend Lazarus Musyoka kuma kanisanĩ wa ATG mũsyĩnĩ wa Masakũ, wa kyumwa ũũ wa matukũ 30 mwei wa katano mwaka wa 2021 saa 1 kũvika saa 2 sya kĩoko. Vaa Mũtongoi TV aikũĩthya na ndeto yĩ thayũ, ndeto ya Ngai. Ndũkesĩtĩkĩla ũtavw'a ũvoo wa ũvũngũ. Nĩnĩw'ĩte atavany'a maikenga andũ, na andũ iw'o manyamaie. Ũkwĩw'a pastor akwĩa, vai ũwau, vai ndaimoni ĩsyokiita mũndũ mũtangi. Ũsu wĩtawa ũvũngũ wa Satani. Ngai nakũathime ũyĩyũmbany'a kũkomana na mũthũkũmi wake wa kyumwa ũũ ũkĩte kwambĩĩa saa 1 kũvika saa 2 sya kĩoko. Vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Sasa, hii ng'ombe ni yako. Asante. Hii ng'ombe itatoa maziwa mengi kabisa. Sasa shida ya school fees imeisha. Jane, chukua hii. Hebu nikuulize, hii maneno nasikia ya bima ya elimu, inaweza kuwa namna gani mtu anachukua? Process ya kuchukua insurance cover yoyote ni rahisi. Hata niko na cover ya gari yangu. Kwanza, unajaza proposal form kama hii, na uijaze wewe mwenyewe. Na kama haujui kusoma, uijaze na mtu unayemwamini. Okay. Hakikisha ile majibu umepatiana ni sahihi na ni ya kweli. Pia, thibitisha insurance cover imeangalia masilahi yako. Na usiwahi sign proposal form ambayo haijaandikwa kitu chochote. Pia, ukumbuke kujitolea photocopy yako. Oh, sasa, wacha nianze hiyo process. By the way, ukisubmit hiyo proposal form, uhakikishe umepatiwa policy document. Uisome na uielewe. Hiyo ndio thibitisho ya kuwa una bima. Asante sana. Ujumbe huu umeletwa kwako na IRA. Kasarani Catering College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩseo kya maũndũ ma ũui na kosi ingĩ ta hotel management, food and beverage, pastry, housekeeping, accommodation, bakery na events management. Sukulu witũ wĩna mawĩthyũlũlũko maseo na wĩna syĩndũ syonthe sya kũĩkĩĩthya nĩwasoma nesa. Mũtiani witũ nĩ wa KNEC na City Guilds, na twĩavĩtũkĩthw'e nĩ Ministry of Education. Ala onthe masomee vaa nĩmakwataa mawĩa manene maũtelinĩ na kambunĩnĩ nũndũ ũtũĩka wa alimũ maitũ ndwĩ maela. Tũthokee vaa Nairobi Campus Maunju House, Seasons next to Clay City Medical Center, kana ũke vaa Kitui Campus, G Plaza Building, next to Syokimau Building. Neena naitũ oyu kwĩsĩla 0721 429 839, Facebook at Kasarani Catering College, kana website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kasaranicateringcollege.ke. Ũmanyi nĩ ũthwii, tũthokee ũthue. Inya Kalete. Nenda kũthi saa nĩthĩlile nĩngũselewa nĩ meeting. Lĩu ũsu nĩngũkoya noka. Ndũkatate kũtia lĩu, nĩ nĩkũminĩa. Kwanza oyu nĩtilanga ngima ninyie ũsu. Mbĩkĩle samoka nini ĩndĩ nĩngũkoya noka wĩ. Sawa, ninyie ũsu. Inya Kalete, ngima ĩno ya mũtu wĩva? Ĩtawa Raha Premium. Ũũ Raha mũthei, sang'ũ, ũlũng'a, mũtu ũũ nĩw'o ngaĩsaa ũũ. Wa kambuni ĩngĩ vaa ndikawone. Nenda Raha Premium. Au, wi, ĩthe ya Kalete. Nĩ kyaũ? Ĩndĩ watũminĩa ngima. Ona ko ngwendaa mũtialya ndũsyoke ndukanĩ ũwe mũtu ũngĩ ngũnenge mbesa. Mũtu wa Raha Premium ti mũtu wa ũtialya ngima. Ona meeting ĩla ngwendaa kũthi. Nĩw'o namĩtia. Mũtu wa Raha Premium, ũla nĩw'o wĩtawa Kavagara, nĩ wa mwanya vyũ. Mũyo ũtũaa vaa, sang'ũ ũtũaa vaa, vitamini syonekaa vaa, o na vinya wĩ mũtunĩ ũyũ. Vika ndukanĩ ĩla yĩ vakuvĩ naku, wĩtĩsye mũtu wa Raha Premium, nũndũ matukũ aa nĩw'o ũũtialya. Mũtu wa Raha Premium, ũtanu wa mũsyĩ. Vera Beauty College. Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. We offer courses in fashion design and creative arts, beadwork and embroidery, interior soft furnishing, flower arrangement, hairdressing, teaching skills, TOT, events planning and management, entrepreneurship, and many more. Register now and visit our website, www.verabeautycollege.com. You can also call us on 0725 923 550, Nairobi branch, 0725 000 706, Meru branch, 0722 227 428, Thika branch, 0728 087 689, Eldoret branch. Vera Beauty and Fashion College, a center of excellence. Nĩ mũvea mwendwa mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea na ũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nenda kũnengeleelya maũvoo makonetye nĩma, ĩla nĩyo ũlii wa ũkwati wa Ũkamba. Ĩlembeta ya Ũkamba nĩyĩsĩkĩe mũno kwa kũĩma ĩtunda ya iembe, na mũno mũno ĩla aĩmi makosa vandũ va kũtwaa mosyao moo mamina kũmaketha, mosyao aa nĩmanangĩkaa na aĩmi makakwata wasyo. Kauntinĩ ya Makueni nĩ ngewa yĩ kĩvathũkany'o. Kumana na kwakwa kwa mũtambo wa kũthia maembe kauntinĩ ĩĩ, yu aĩmi mena vandũ va kũtwaa maembe moo. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũtũmbanĩsye ngewa yĩ mwanya ĩũlũ wa mũtambo ũũ wa Kalamba Fruit Processing Plant, ĩla ũmĩvatisĩte kũvangũla mũĩmi methoi. Aingĩ ma ekali ma kaunti ya Makueni, na mũno mũno aĩmi ma mũtunda wĩ vata wa iembe, methaa na makũlyo maingĩ kumana na kĩthii kya Kalamba na kĩla kyambĩĩsye ũthũkũmi wakyo mwaka wa 2017. Aĩmi ma isio sya vaasa na kĩthii kĩĩ, amwe moo methaa na woni wa kwenda kũmanya ũndũ kĩthii kĩĩ kĩthũkũmaa na ũndũ kĩtonya ũmatethya nthĩnĩ wa ũtandĩthya wa ũsyao woo wa maembe. Kĩsese kyaku kya maũvoo kya Mũtongoi TV nĩkĩkie ndambũka na kũkũmbanĩsya kyonthe kĩla ũtonya kwenda ũmanya na kĩla kĩkonetye kĩthii kya Kalamba. Ndambũka yitũ nĩtũlikilye nthĩnĩ wa kĩthii kĩĩ, na ĩndĩ vaa nĩvo ĩtunda ya yembe ĩvevenzawa nĩ mĩtambo ya kĩũtw'ĩka na kũtw'ĩkĩthw'a ngoyoo ĩla ĩnĩkwĩtwa kwa Kĩsũngũ puree. Ngoyoo ĩno nĩyosawa na kũseũvw'a kĩw'ũ kya maembe kĩla tũkĩtaa mango juice na kĩla kĩtonya ũnyw'ĩwa. Ngoyoo ĩno nĩyĩkalaa kwa ĩvinda yĩasa, o tondũ ũla ũnaĩ waziri wa nĩma, Bwana Bob Kĩsyũla, ũnũelesya. Nĩwĩsĩ yembe ndĩkala mũno nĩ kũa, lakini twamĩseũvya, twaĩtw'ĩkĩthya puree, twĩna shelf life ya myaka 2. Na twatw'ĩkĩthya ready to drink, nĩtwongela shelf life ĩsu. Ũkethĩa yu yĩembe yĩu yaĩmĩtwe mwaka wa 2019, ona 2021, juice ya yĩembe yĩu nĩ ready o kũtũmĩka. Na nũndũ kwa oyu ĩvinda kana mũsimu wa maembe nũvĩtũkie, kĩthii kĩĩ kwa oyu nĩkyendee na kĩla tũkĩta maintenance kana ũsyaĩĩsya na ũsũvĩi wa mĩtambo yoo. Kwa masyĩtwa nĩtawa Victor Kilonzo, nĩnthaa nĩ electrical technician kũu Kalamba kĩthiinĩ kya maembe. Nookĩte kũu January mwaka. Ũthũkũmi witũ ndwĩsa kwasya vandũ vandĩte naĩ, nũndũ kĩla kĩndũ kĩsongetwe nesa. No tũendee na yu sai twĩka maintenance, nĩyo yĩkwambĩĩsya. Nũndũ tũnaminĩte ũthia maembe, season ya maembe yathela twambĩĩa maintenance. Ĩĩ. Okay. Na ve kĩndũ kĩngĩ wĩthaa ũyĩka? Ĩla ndekwĩte na, yu sai ngwĩka nĩka maintenance, lakini twendee na production ya kũthia maembe. Ĩnthaa nĩ kũu nthĩnĩ twendee na ũtetheanĩsya na ala angĩ, kusũsya drum, kwĩka kĩla kĩndũ kĩngĩ kyonthe. Ĩĩ. Kĩthii kya maembe kya Kalamba kyavanĩiwe kwĩtha ne nzĩa ĩmwe ya kũkitana na kũthũka kwa ũsyao wa maembe ma mũĩmi wa Makueni. Kaũntĩ ĩno, ĩla yĩsĩkanĩe kwa kwĩtha na ũtalo mũnene wa ũsyao wa ĩtunda yĩĩ, nĩyĩthĩĩtwe yĩvũĩlĩtwe nĩ mathĩna ma ũtandĩthya wa mũtunda ũsu. Kĩthii kĩĩ nĩ ũmwe wa mĩradi mĩnene ĩla yambĩĩw'e nĩ serikali ya kaũntĩ ya Makueni, na vala kĩthii kĩĩ kĩkwataa ũsyao wa maembe kuma vala ve aĩmi ma isio syonthe sya Makueni. Wĩkwatyo wa mũĩmi wa ĩtunda ya mũembe kaũntĩnĩ ya Makueni ĩũlũ wa kĩthii kĩĩ waĩ ĩũlũ mũno, na vala aĩmi asu manyamaĩtw'e nĩ thooa mũthũku wa ũsyao wa maembe moo. Atanamba ũvetangwa mũvaĩnĩ ũũ wa ũĩmi, ũla ũnaĩ waziri wa nĩma wa kaũntĩ ya Makueni, Bwana Bob Kĩsyũla, kwonany'a ũla wekie na kĩsese kya Mũtongoi TV, nĩwaumisye ũthuthyo kũla kwĩ aĩmi matonya ũlika ikundinĩ ila syĩsĩkanĩe ta cooperative, nĩ kenda matonye kwĩsũvĩana na athoosya ma katĩ na ala mesĩkanĩe ta mbuloka. Na ethwa wĩ mũĩmi ũtĩnesa ũlika nthĩnĩ wa cooperative, nũkwasya, nũndũ andũ aa metawa brokers makokaa kwaku ta mũndũ, na ũketha vaingwa mũndũ, etha nĩ broker kana nĩ agent kana nĩ exporter, ũa maembe maku ĩtheo wa thooa ũla tweetĩkĩlana. Na tũithũkũma na Horticultural Crops Directorate, nĩtwĩthĩie ve na mĩao ĩla yĩũtũtonyethya kũũngamĩa kwasya ethwa mũndũ ndeũa thooa wĩana ũna, nake ndethooa maembe kũu kwitũ. Kwoou, ve na faida mũnene vyũ ũla ngwenda kũkũlya kĩla mũĩmi alike nthĩnĩ wa cooperative, nũũtetheka mũno. Mo aĩmi ma maembe measya ata kumanwa na ũthũkũmi wa kĩthii kĩĩ? Ve ala meũnyungunyĩsya kũtanĩa kana kũleana na ũthũkũmi wa kĩthii kya Kalamba. Ndambũka yakwa ya kĩlungu kĩngĩ kya kelĩ kya livoti ĩno nĩĩthwa ndĩthokea aĩmi ma maembe ma isio sya kaũntĩ ya Makueni na kwosa mawoni moo ma kana nĩmatethekie kana mayaatetheka na mũradi ũũ wa kĩthii kya Kalamba. Nĩma nĩ ũlii wa ũkwati wa nthĩ, ĩndĩ nĩma ya yĩembe nĩ ũlii wa ũkwati wa mũĩmi wa Makueni. Kĩthii kya kũthia maembe kya Kalamba kana Makueni Fruit Processing Plant nĩ ũmwe wa mũradi wambĩĩw'e nĩ kana kũtetheesya ũthooa na ũthoosya wa ĩtunda ya yĩembe nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Makueni. Ngĩripotĩa Mũtongoi TV kuma ngalĩko sya Kalamba ĩla yĩ Makueni County, nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Kĩlungu kya kelĩ kya ngewa ĩno nũũkĩkwata ũnĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo saa 1:30 na saa 3:30 o vaa Mũtongoi TV. Yu nenda kũnenga maũvoo makonetye kĩsomo, vala ene kyama ma kyama kya kũtetea mavata ma alimũ vaa Kenya, KNUT, nĩmambĩĩe savalĩ ya kũvĩndũa ũtongoi wa kyama kĩĩ. Kĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Collins Oyuu, ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kya mũandĩki mũnene. Yu kyama kĩĩ kĩna mũvango wa kũmũng'uthũla mũandĩki mũnene Wilson Sossion. Kĩĩ kĩũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa alimũ kuma ngavanĩ 21 ĩũlũ wa 25 kuma Rift Valley kũmũkwata kw'oko Oyuu kwosa kĩvĩla kĩĩ kya Sossion. Angela Musee kuma Kĩsũanĩ ena ngewa ĩno kwa ũliku. Maineena kĩkalonĩ kĩla kĩmaetete vamwe amemba ma ngwatanĩo ĩno ya KNUT na kĩla kyatwaiwe vaa kauntinĩ ya Mombasa, nĩmaweta kana ĩvinda ya kũalyũla ũũngamĩi wa ngwatanĩo ĩsu ta ũvikie. Matongoew'e nĩ Collins Oyuu, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩsu na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya mũandĩki mũnene, nĩwaweta kana ũũngamĩi wa ngwatanĩo ĩno ta waĩlĩte kũsenzw'a na kũvikĩĩa kũtetea aki sya alimũ. This union used to be a very strong union. What we are actually crying about is the mismanagement of this credit union under the hands or in the hands of one individual. I said here, I'll repeat it everywhere, that Kenya National Union of Teachers is not a personal property. We learn of leadership skills. The skills that our leader have in leadership are all rotten, I want to tell you. O ĩngĩ, oyu nĩwaweta kana ngwatanĩo ĩno ta ĩvalũkĩte nĩ kumana na ũtongoi mũthũku wa mwandĩki mũnene Wilson Sossion, ayasya ta wĩthĩĩtwe ateũthũkũma na kũkitĩa aki sya alimũ vaa Kenya. A serious leader in this movement, you must be ready to work with the government of the day so that you bring all that is required and all that pertains to the benefit of the led. My brother cannot work with the government of the day. O vamwe na ũu, ndongoi ii nĩsyaweta kana ngusanĩsyo ila syũkũsĩĩwa katĩ wa ngwatanĩo ĩĩ ya KNUT na mũvĩa wa kũandĩka alimũ kana TSC na mũvĩa wa kũĩkĩĩthĩsya mĩsaala ya athũkũmi ma silikalĩ SRC ta ietetwe nĩ ũtongoi ũtaĩlĩte wa Wilson Sossion, maiweta ta ũemetwe nĩ kũtetea mathĩna ma alimũ vaa Kenya ũndũ vaĩlĩtwe. And the rest of this country is saying, "Enough is enough. My brother Sossion should step aside immediately so that we can start this union, which is now moribund." It is not kicking, it is somehow dead, it is in ICU, but God is with us. Mwezi huu, wale wanachama wote wa Pwani KNUT na walimu wote walitutuma tufanye mabadiliko. Na mabadiliko ambayo tunayafanya, tunasema sisi tumeingia katika team change. Team Change Kenya. So change. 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 Na team change inaongozwa na hawa viongozi wetu walio hapa. Nake mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno ngalĩkonĩ ya kĩsũanĩ Lennox Mushila nĩwatĩ kana alimũ kĩvathũkany'o vaa kĩsũanĩ na Kenya yonthe ta mevangĩte ũndũ vaĩlĩte nĩ kana kũete kĩvathũkany'o na kũthaayũkya ngwatanĩo ĩno kwĩsĩla ũsakũaninĩ ũla ũkatwaiwa mwainĩ wa thanthatũ mwaka ũũ. Ayasya ta ũvanĩĩtwe kũete ũtongoi ũla waĩlĩte. Na tuko hapa leo tukiwa na msisimuko na furaha kubwa kwa sababu tumekutana kuanza safari ambayo tumeitafuta kwa miaka karibu mitano. Na safari hii si safari tofauti, bali ni ya kufufua ufufuzi kama wa Yesu Kristu wa chama chetu cha KNUT Kenya. Tumekuwa na matatizo na hayo. Kĩkalo kĩu kya ngwatanĩo ĩno ya alimũ kyatwaiwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa. Ngĩlivotia kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũitaanĩsya na maũndũ ma KNUT, mũneeni wa State House Mwandu Kanzedena nĩwanengane mũtalatala wa maũndũ ũndũ mekwĩtha mailyĩ ndambũkanĩ ya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kauntinĩ ya Kisumu. Kanzedena nĩwaelesye kana Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ akethĩwa aivingũa mĩlati ĩla nthelu ya silikalĩ nene na kũtwaĩsya kyathĩ kya kũtanĩa sikũkũ ya Madaraka mwakanĩ ũũ. La kwanza, ningependa kuwaeleza ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta pamoja na mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta watakuwa wanawasili hapa Kisumu tarehe 30 ambayo ni kesho, kwa ziara ya kikazi ya siku tatu, ikiwa ni katika kaunti zima. Na watakapokuwa hapa, kutakuwa na ziara mbalimbali ambazo zitaweza kutokea. Rais ataweza kutembelea miradi mbalimbali ambayo imeweza kutekelezwa na serikali kuu, na kwa hivyo atakuwa anaweza kuzitembelea, na nyingine pia zitakuwa zinaweza kuwa zinazinduliwa kwa wakati huo. Na kwa kusema tu mawili matatu, maanake taarifa kamili tutaweza kukupasha jinsi tunavyoendelea na wakati atakapowasili Rais Uhuru Kenyatta, ni kwamba baadhi ya miradi ambayo atakuwa anatembelea ni kama soko la Uhuru. Alafu pia unajua kuna ule mradi ambao uko karibu na moyo wake sana, ambao ni bandari ya Kisumu. Kwa hivyo bila shaka atakuwa katika sehemu hizo. Hatakuwa akitembea peke yake Rais Uhuru Kenyatta, ataandamana bila shaka na viongozi wa eneo hili, akiwa na mtu ambaye amemuita ndugu yake, Mheshimiwa aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga, pamoja na gavana wa kaunti hii ambaye ni Anyang' Nyong'o, pamoja na viongozi wengine wa kaunti hii. Ningependa kuwafahamisha ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta katika siku kuu ya Madaraka ambayo itaweza kufanywa hapa katika kaunti ya Kisumu, atakuwa na mgeni rasmi. Na mgeni wake atakuwa ni rais wa Burundi anayefahamika kama Rais Evariste Ndayishimiye, ambaye ataingia hapa siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni tarehe 35. Atakuwa hapa kwa ziara ya kikazi ya kiserikali ya siku mbili, na atakuwa bila shaka ameandamana na baadhi ya mawaziri, bila shaka na wafanyibiashara. Na ĩndĩ tũilekane na maũvoo asu, atandĩthya ma jua kali mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaumie wĩtano kũla kwĩ silikalĩ ĩtetheesye kũmanenga mawĩthyũlũlũko maĩlu ma kũthũkũmĩa. Atandĩthya aa yu meteta kana o na kũtw'ĩka nĩmatetheeasya kũkĩlya ũkwati wa nthĩ, me na thĩna mũno. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩsionĩ kĩĩ, Daniela Mwongela, nũtwaisye ũneenany'a na atandĩthya aa na atũmbanĩsya ngewa ĩvw'ana ta ũũ. O na kũtw'ĩka mũsango wa mawĩa ma jua kali kwa ũkwati wa nthĩ ya Kenya nĩ mũnene, ene nthĩ aingĩ ala mathũkũmaa mawĩa asu nĩmekũelesya kana mawĩa moo maendee na kwĩthĩwa me momũ kumana na kũema ũkwatwa mbau nĩ silikalĩ ya kaũntĩ na ĩla ya katĩ. Jua kali novo ve wĩa, nũndũ wĩyĩandĩkĩte, vayĩthaa mathĩna maingĩ. Ũkĩtaa ũ struggle, nũndũ vayĩthaa ũndũ ũngĩ. Nũndũ wa struggle, ndũlea ũkwata kya ũya, na ndũlea ũkwata kĩndũ kya kwĩtethya. Tũyonaa ũtethyo, tũkĩtaa ĩkala o vaa tweteelete o Ngai eke take, nũndũ ĩ silikalĩ ndyĩsĩ kana yĩthaa yĩsĩ twĩ vaa kana yakĩtie o ĩngĩ no. Andũ ĩũlũ wa 3,000 kaũntĩnĩ ĩno ya Masakũ nĩmathũkũmaa mawĩa ma jua kali, ĩndĩ ũkwati ũla makwataa kuma mawĩanĩ aya meelesya kana ti mũnene o tondũ methĩawa mekwatĩtye kĩla mũthenya. Na nthũkũmaa kũu Masakũ wĩa wa jua kali. Na nengĩ no nĩtũtethasya serikali mũno nũndũ nengĩ ushuru ũla tũnengaa serikali ti ow'o nengĩ membwa matetheeasya na mbanjeti. Ĩĩ. Nyie ũndũ ũla noonie wĩ laisi, noonie no ũũ wa jua kali, nĩtonya o kwĩyĩandĩka nũndũ wa kũandĩkwa ndĩtonya. Ĩĩ. Maineena na kĩsese kĩĩ o ĩngĩ nĩmaelesya kana mawĩthyũlũlũko ala maendeea na ũthũkũmĩa nĩmaendee na ũthũka nũndũ wa kĩko kĩla kĩendee na kũmbanĩlĩĩla vau, na maumya wĩtano kwa silikalĩ kũmaĩlĩlya mawĩthyũlũlũko asu nĩ kenda kwĩthĩwa na ũthũkũmi mwaĩlu mawĩanĩ moo. Tũi kĩndũ tũkwataa ithyĩ ta andũ ma jua kali. Mawĩthyũlũlũko ma ũthũkũmĩa ti matheu, ti maseo, ti maseo vyũ ũkethĩa no nĩ conducive kwa ala meũtũthooea mailyĩ naĩ, nĩmenda ũkunĩkĩlwa na kwa ũliku wĩsa ĩthĩa nĩtwasũvĩwa ta athoosya. Nĩmalikĩlĩĩle wĩthĩe nĩmatũseũvĩsya na wĩthĩe maũndũ ma kĩbiashara asa nĩmaĩla. Ta ĩla tũkwenda kumya syĩndũ ndukanĩ, tũkwenda ũtũnga syĩndũ ndukanĩ, i nzĩa nĩmatũseũvĩsya, na kũla tũũthũkũmĩa wĩthĩe nĩ kũtheu. Nũndũ twĩ andũ ma Kenya, twĩ mavundi na nĩtwĩthũkũmĩaa, tũyũyaa, twĩthaa tũitũmĩa akili sitũ, matwakĩe shades, ethwa nĩkũtonyeka. Tũikũlya ngavana witũ, Mister Alfred Mutua, atũlilikane nũndũ nĩtwookie vaa atũete kĩwanzanĩ, na nĩ ta twoolile nũndũ ti challenges sitũ nĩtũtavanĩtye o kwa ala matonyeka ũtavw'a. Mũnyaka ĩ vaa, na ona Mister Maliti wookie vaa, na tamanenga mathĩna maitũ, na mayaaĩka any movement. Kũkũlya silikalĩ ya county government ya Masakũ ĩtũlilikane twĩ vaa nĩ kana ĩtũnenge ũtethyo ũla waĩle andũ mayo, nĩ kana ĩendee na ũtw'ĩka nesa. Nĩw'o kĩkalo kya mana kĩyĩuna, lakini kũthũkũma vate ũkwati nakw'o nĩkũuna. Kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, yakwa syĩtwa nĩ Daniel Mwongela. Kivu wa location ya Ũtumonĩ, Nicholas Wambua, nĩwakũlya asyai masũvĩe syana syoo ila inaminie mũtiani na ila syeteelete kũlika masukulunĩ ma sekondalĩ kana ala ma imanyĩsyo sya ĩũlũ. Mũtũa easya syana mbingĩ syĩkala mana, na yu nĩsyaĩlĩte kũmanthĩwa maũndũ ma kwĩka nĩ kenda syĩthĩwe na ũnĩ mwaĩlu. Boni Mũtĩsya ena ngewa ĩno yonthe. Ĩtina wa mĩtiani mĩnene wĩvo mũtiani wa kĩlasi kya kana na kĩla kya nyanya kũthela, yu syana mbingĩ nĩsyĩendee na kwoneka mĩsyĩnĩ. Asyai nĩmakũlw'a methe me metho kũsũvĩa syana ii ĩvindanĩ yĩla syĩ mĩsyĩnĩ na kũĩkĩĩthya nĩsyalika masukulunĩ mweinĩ wa mũonza. Aineenea nthĩnĩ wa kyathĩ kya mathiko ũtũinĩ wa Ũtumonĩ Sambu kaũndĩnĩ ya Matũngũlũ, Kivu wa kĩsio kĩĩ nĩwamakũlya asyai mokĩlangye kĩsomo na maikĩa kĩthito nthĩnĩ wa kũsũvĩa syana syoo. Ala manekie class 8 me mũsyĩ, meteele kũthi form 1 next July. Na nĩmwĩsĩ nesa ki silikalĩ nĩyatangasie 100% transition kuma class 8 to form 1. Kwoou kethwa wĩ mwana ũnekie 8, ndiũkũkũlya wambĩĩsye kũprepare mwana waku kwĩ tene, nĩ kana wĩthĩe tũikũvikĩa July, ĩla meũtũka meũreport to form 1, tũikambĩĩsye ũsumbũana kũũ na asyai. Tũkatavaw'a na andũ tũkewa mwana ngana na athi sukulu tambĩĩsye ũsembany'a kũũ. Ti ũseo, na mwana ũsu kĩndũ kĩla ũtonya kũinvest nthĩnĩ wake, ona ũkamũnenga mũũnda endya nĩ ũta, na ndwĩ kĩndũ kĩngĩ ũmũnenga kĩmũtethye ka kĩsomo. Kwoou ndiũkũlya asyai onthe twĩyũmbany'e tũivika July, ũla ena kana ke class, kana aminie class 8, tũivika July sukulu ivingwa, kana ku kake kandi kyaũ kaende form 1. O ĩngĩ Kivu nĩwamakũlya asyai ala matanakwata mwanya wa kũtwaa syana syoo kũkwata nzanzo ya polio mavikĩĩe kũvika masivitalĩnĩ ala me vakuvĩ namo na kũkwata nzanzo ĩno. O na kũtw'ĩka nĩmaumie field, ti kũmini kana vaccine ĩsu nĩthelile. Kwoou ala ma ndũa ĩno na kũla kũngĩ ndiũmũkũlya, ketha mwana waku ndaneekwata nzanzo ĩsu ya polio, tũ make sure nĩwathi sivitalĩ ĩla ĩ vakuvĩ naku. Enda dispensary-inĩ ĩla ĩ vakuvĩ naku, ũ make sure kana kau kanini ka below 5 years nĩkakwata nzanzo sya polio. Ketha nũendea mwana waku ũseo, ndũkese ũvindũka aikũa apoosie kw'oko kana apoosa kũũ, na ayĩkalaa ta kĩwete. Nũndũ wa nzanzo nini na nĩ ya free, ndĩkũĩvĩthw'a kĩndũ. Mũuo na ũseseei wĩ wa vata, ene nthĩ yu nĩmakũlw'a maumĩlye andũ ala maendee na kũtheea ũnyivu wa mũuo o vamwe na kũtwaĩsya ũng'ei nthĩnĩ wa isio syoo. Ũalifu ndwĩvo kĩsionĩ kĩĩ kitũ. Na twekala tũ pass information, twekala tũnengane report ya ũndũ isio siendeete, isio isu sitũ syĩsa ũseũva. Nũndũ ketha nũkwona ũthũku na ũivindya, wone mũndũ ũiye kĩndũ kyene na ũivindya, na nĩũiye kana waya ngũkũ yene, surely ũendee na kũkyangĩa kwanangĩka kwa kĩsio. Kwoou kĩla ndonya kũkũlya nĩ tumĩlanĩlei, na wona ũndũ ũthũku ũendeete, o na embwa wĩ naw'o ndũkathi ũshautĩte. Mantha o mũndũ wĩ vakuvĩ naku ũtonya keep secret. O na embwa ũka ovisinĩ vaa nũkombĩthye ũndavya kĩndũ wonie, na nĩnga keep secret. Nũndũ ndyĩsa ũkũ expose. Ndienda ũitw'ĩka adui ya ũla ũwetie. Kuma ũtũinĩ wa Ũtumonĩ, Sambu kaũndĩnĩ ya Kangundo, nĩtawa Boni Mũtĩsya. Timu wa eĩtu wa Ulinzi Starlets nũkimie timu wa Makolanders Ladies FC mbao 4 kwa mũlũtũ ĩthaũnĩ vyũ ĩla ĩthaũkiwe kĩwanzanĩ kya Stima Club mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. But nimelose na mistakes zangu. Ukiangalia first half nimeconcede four, second half sijaconcede. So hii inamaanisha kuna makosa ilikuwa, sijaribu kurekebisha, lakini nimelose kwa makosa yangu. Na fight tu bado. Kwa sababu ukiangalia standing bado, nikiweza win game moja, italeta tofauti kubwa. Ama bakisha game mbili, na najua matokeo, italeta pia difference. So, mpaka the last minute, tapigana tu. The important game will be between sisi na Gaspo next week. Next week Gaspo na sisi, hiyo ndio itakuwa game yetu ile tunaichukulia more serious. Imeisha nil, na nashukuru Mungu, hakuna mwenye ametoka na injury. Na hata kama imepewa red, ilikuwa ni ya kibahati mbaya tu. Even though zinatokeanga, imekuwa ya kibahati mbaya, lakini nashukuru Mungu. Second half yenyewe watu wamejituma. Okay, nashukuru kwa game ya leo. Haijakuwa mbaya, imekuwa poa. Ukicompare na first leg ya game ya leo imekuwa at least iko poa. At least umejituma. Alafu pressure ilikuwa zero, hatujakuwa na tension. Alafu defense yetu tumecheza poa. Nĩ mũvea mũno mwendwa mũsyaĩĩsya nũndũ wa ũkwatene nakwa kuma mwambĩĩo mbaka mũthya wa vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba nĩũkũlĩtye kana mũvĩa wa volisi na ene nthĩ nĩmatonya ũkwatĩanĩa makathũkũma vamwe. Nenda ũsoma maũtũmani maku elĩ. Ũmbĩte Mũtongoi TV, ene nthĩ no makwatĩanĩe na volisi nũndũ ene nthĩ mena kĩanda kya kũmanyana mo ene kwa ene, nĩ kenda mũndũ ashukũ mũtũi wake no ta kĩng'ei atavye volisi mũndũ ũsu akwatwe nĩ George Kilonzo. Ũkasyoka ũkambĩa, Mwema mambo, mwa polisi ndĩkwatĩanĩa na ene nthĩ ata kidogo. Nĩ Dan Kase, mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo kwa onthe ala matetheesya kũmbany'a kĩlungu kĩ. Mwĩai na mwathime na kwaku mũno mũsyaĩĩsya nũndũ wa ũsyaĩĩsya. Ngai nakũathima na ĩkwĩka nesa na ĩkwie nesa na ĩkũnenga ũima wa mwĩĩ mbaka ĩla yĩngĩ tũkwonana. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, na ũla ndetheesye nthĩnĩ wa meko etawa Sharon Ndinda. Nenda kũũtia na ũvithya kyũũ kya syaa kana mwĩĩtu wa vaasa asũngaa asyaĩtye sua, nakwa nasisya sua yakwa noona nĩ saa sya kumĩla. Twonane ũnĩ saa 1:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, ngĩkũetea vilingi wa maũvoo. Kwa oyu tiwa nesa na ũikoma, ĩtha na kĩwĩoo kĩseo. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Na naũthokya tũendany'e ĩmwe tũminĩe kĩlungu kĩla kĩtialĩte nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya ũiiti. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawa namo. Na hypertension ĩtina no stress, just relax. Ena na stress. No ikoma masaa 6, masaa 8, masaa 10 no inywe ũkomete. Kĩw'ũ. Na yu nĩũkũlya ĩ, nĩ kenda yu ũmanye kana mũndũ amanye kana ena kansa ya nondo, no nginya wĩse kwĩw'a ĩkalĩ yu? Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Siasa sya mĩsyĩnĩ. Mamlaka ni kama uhai, siku moja utakuwa hauna. Namea kĩndũ kĩndĩ kĩthũku ngaumangw'a kũu mitandaoni, pepo mbaya. Lazima tuangalie mambo ya jamii. Lazima tuangalie the bigger picture. Wewe tengeneza kitu inaitwa Machakos Aid, si kuna USAID. Kile tunataka ni maendeleo kwa watu wetu. Nitahakikisha barabara zetu ziko sawa. Siasa sya Ũkamba. Ekai nĩneene Kĩkamba. Mũtavye ũndũ ngwasya, Wambua. Twĩenda ũkomanĩa mesanĩ ntheu twĩ kyalĩ kwĩ kwalĩ. Ĩ, mũkona mũthama asembete atũe kĩthũinĩ kya Kalonzo na kwasya, "Sawa." Ona akalalia atwĩle vaa ĩũlũ, mbona ngamũtũngĩa kĩveti kyake nĩmwĩe kĩveti tĩkĩĩ nĩ seneta. Mbaka kyũũ kya Mũkamba kĩsĩvo nzaũ. Siasa sya Kenya. Akina mama wetu hawana maji. Vijana hawana kazi. Personally, Raila never talked to me about nũkũyũkomana na Uhuru. But when it happened, nikasema, "Hallelujah." We need, like, a corruption, anti-corruption commission within the constitution. Sisi, we are hardworking, hatutaki handouts. Mr. President, even I heard you say you would be happy one day to see a woman president. Why don't you say it is Charity Ngilu? Ĩkũmbĩ ya siasa nĩ kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ati kase, makoti nĩ maũkova, nĩ kau kaitembea na makanzeti meso, kĩmanyi ndawa yong'ũ, kamũndũ pandisa. Ndiasya mwonie kũu kwĩ mpaka swimming pool. Kũu nĩ kũseo kwĩ swimming pool.